سيدي يا رسول الله خذ بيدي Man qara'a qul huwallahu ahad khamsina marratan rufi'a lahu khamsuna alfa darajatin wa khutta anhu khamsuna alfa sayyi'atin wa kutiba lahu khamsina alfa hasanatin wa man zadahu zadallahu lahu. Artinya, barang siapa membaca surah Qul huwallahu ahad 50 kali, niscaya diangkatkan baginya 50.000 derajat di sisi Allah, dan dihilangkan daripadanya 50.000 kejahatan. Nah, catatan amal kejahatan 50.000 hilang, dan disuratkan, dicatat baginya 50.000 kebaikan. Dan barang siapa melebihi daripada demikian itu 50 kali, niscaya dilebihi oleh Allah akan pahalanya itu. Dan lagi hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad salasa marratin udila bi qiraatil wahyi kulli wa man qara'aha salasina marratan lam yafdulhu ahadun min ahli dunya illa man zada ala ma qala wa man qara'a mi'atai marratin uskina minal firdausi maskanan yardah wa man qara'aha hina yadkhulu manzilahu salasa marratin nafat anhul faqra wa nafa'atil jara. Nah, yang artinya, barang siapa membaca Qul huwallahu ahad 3 kali, niscaya menyamai dengan membaca Al-Quran sekaliannya bintangan pahala. Nah, bintangan pahala tuh sama 2 Al-Quran sebijian. Jadi waktu itu Sayyidah Aisyah hendak guring, lalu ditegur oleh Rasulullah, wahai Sayyidah Aisyah, jika engkau hendak tidur, maka hendaklah engkau hatamkan akan Quran. Nah, lalu diprotes oleh Sayyidah Aisyah, kayak apa hai Rasulullah ulun menghatamkan Quran sedangkan Al-Quran banyak 30 juz. Rasulullah melajari, maka bacalah Qul huwallahu ahad 3 kali. Nah, 1 kali Qul huwallahu ahad itu sama dengan pahalanya sepertiga Al-Quran. 3 kali Qul huwallahu ahad itu sama dengan khatam Al-Quran, sebijian Al-Quran, cuma bintangan pahala. Nah, jadi jangan diolah amalan jadi pengajian di kubur misalnya. Kita aja satam sorang sekalinya, mana aja kadang baca-baca sudah tadi Qul huwallah 3 kali. Nah, ini salah paham ngarannya. Oh, bintangan pahalanya. Nah, dan barang siapa, lanjutannya, membaca akan dia 30 kali, niscaya tiada melebihi akan dia oleh seorang daripada isi dunia, melainkan seorang yang melebihi atas bacaan itu. Artinya, orang yang membaca Qul huwallah 30 kali, pahalanya melebihi dari pahala orang yang ada di dunia. Orang di dunia banyak, berapa ribu juta manusia di dunia nih. Dibacanya Qul huwallah 3 kali, pahalanya melebihi dari orang yang ada di dunia. Dan barang siapa membaca akan dia 200 kali, niscaya diberi tempat kediaman daripada surga yang bernama Firdaus, akan tempat kediaman yang disukainya. Nyaman banget kita nih, hendak masuk surga tuh gratis, masuk masjid gratis,
baca Quran gratis, baca qul huwallah gratis, tapi banyak aja orang nang kada hendak. Nah, sedangkan maksiat tuh larang. Maksiat tuh larang. Hendak berminuman nukar dulu. Hendak berpemainan pakai duit dulu. Hendak kapambatuan bayar dulu. Cuma banyak nang ketujuh. Kalau nang itu masuk surga gratis, cuma setannya ganal. Jadi ada kisah orang hendak tulah ke masjid. Nah, jadi waktu itu seorang pemuda nang bangun di waktu subuh lalu mandi di waktu subuh. Sesudah itu keluar pada rumah tulah ke masjid pejalan batis. Parak lagi sampai ke masjid, berapa langkah lagi sampai terdingsir seorang pemuda tadi sampai bajunya licak. Limbah bajunya licak, orang masih ya hayu ya kayo masih di masjid, bulik pulang, kadanya guring kada, tapi mandi baasa, limbah mandi baasa tulak pulang ke masjid. Limbah tulak ke masjid di tempat nang sama di situ juga rabah pulang orang tadi, licak pulang awak. Ampih kah? Kada. Bulik pulang, limbah bulik mandi pulang baasa, tulak pulang ke masjid, limbah parak masjid tadingsir pulang, tapi ditahan oleh seorang orang tua. Nah, ditahani. Nah, limbah sudah ditahani, ditakoni sidin. Siapa pian? Ulun tadi kedida melihat pian, tiba-tiba pian ada di sini. Ujar orang tua, aku adalah iblis. Iblis. Bahari iblis itu beikungan. Nah, bahari. Wah, ini kada beikungan. Kenapa pian menolongi ulun? Iblis menolongi, bingung orang kenapa pian menolongi ulun. Ikam tahulah, nang moolah ikam terdingsir tadi itu adalah gawianku. Rupanya si pemuda tadi limbah parak masjid, entah di sepaknya dibatiskah, entah kayak apakah terdingsir gawian inya. Tapi aku melihat ikam bebulik pulang sehingga aku takutan. Banyak kena gara-gara ikam umatnya Rasulullah diampuni oleh Allah Ta'ala. Jadi jar iblis mengungkai pertama pas ikam rabah, lalu ikam bebulik pada rumah tulak ke masjid pertama kali rabah tuh. Itu sudah Allah Ta'ala ampuni diri ikam dan keluarga ikam seberataan. Limbah rabah nang kedua kali masih dia lagi tulak ke masjid, tapi rabah sudah 2 kali. Itu je iblis, Allah Ta'ala ampuni keluarga ikam dan Allah Ta'ala ampuni seberataan jiran tetangga ikam. Nah, lamunnya aku biarkan ikam rabah nang ketiga kali, habis kena umat Nabi Muhammad diampuni berataan. Maka dari itu ku tolongi. Kan ada coba adabnya iblis tak? Nya kita cobaan tika serabah sekali gen bulik guring pulang. Kada di sepaknya tikas di kibasnya gen ya nah guring pulang. Nah, jadi tangan iblis tuh ada madu di tangan kanannya, racun di tangan kiri. Nah, madu ini disebar-sebarnya kena madu ini harum, madunya manis, madunya disebar-sebarnya di mana? Disebar-sebarnya di wadah orang nang ketika itu mengerja maksiat. Jadi rasanya aman terus hati ketika mengerja maksiat. Nah, tuh gawian iblis. Ada racun ini dijulunginya do orang nang ahlul ilmi, orang ahlul ibadah. Jadi orang beribadah ini julunginya racun ya nang kisah kisur murid. Diracuninya hati itu gelisah aja apabila tuntungan nih jarang itu racuninya oleh si iblis tak. Nah, kada kau bangun subuh bang itu dikamihi oleh iblis. Nah, dikamihinya di talinga, jadi kada mendengar orang azan. Kaum azan kadanya hendak bangun kada terasa dinyanyiakan. Kamihinya tuh diselimutinya oleh si iblis. Nah, tapi kita kada kawa
Artinya kita nih kawa beribadah itu bukan karena kehebatan kita kada. Kawa beribadah pun semata-mata karena pertolongan Allah. Nah, maka dari itu kita nangalih di dalam beribadah siapa aja, misalnya ulun kah siapakah, jangan mengandalkan kekuatan diri kada, tapi andalkan ya Allah bantuilah ulun dalam melaksanakan perintah pian. Amunnya kita membebani diri kita seorang kada kawa, tapi kalau Allah nang membantu pasti kawa. Guru ya hidup uluni beban hidup uluni barat benar. Luar biasa sudah uluni hidup pontang panting sudah begawi kada mau hasil juga. Nang kayak itu bang dunia. Munnya hidup mencari dunia aja karena mau dapat. Amunnya dapat nih dunia, dapat juga misalnya pasti kada banyak. Kalaupun misalnya banyak juga, pasti kada bakalan puas. Kalaupun puas juga nih, puas misalnya pasti kada bakalan lawas. Stumat mati. Pontang panting hidup. Ada akhirat pasti dapat. Sudah dapat pasti banyak. Sudah banyak kekal pulang di akhirat. Jadi dunia ini tempat rugi. Bilanya kada hendak rugi di surga. Jangan di dunia, karena dunia bukan surga. Nah, dunia lain surga. Jadi memang dunia tempatnya rugi. Dunia ini tempatnya bangkrut. Jadi jangan aneh misalnya berjualan bangkrut. Jangan aneh, memang dunia tempatnya bangkrut. Jangan aneh misalnya dilamar orang, melamar orang, tolak orang. Jangan aneh, di dunia tempat duka cita. Jangan aneh. Jangan aneh di dunia dimiskinkan Allah Ta'ala. Jangan aneh, karena memang dunia tempatnya waham duka cita. Nah, kayaknya istirahat total di akhirat. Nah, jadi dunia ini tempat meninggal, lain tempat tinggal. Nah, itu. Nang apa nang kita tinggalakan itu nang diingat orang. Nya baik nang kita tinggal itu nang diingat-ingat orang. Nya jahat nang kita tinggal, kita meninggal orang doa selamat. Nah, itu. Jadi dunia adalah tempat meninggal, lain tempat tinggal. Nah, stomat aja kita. Terus lagi. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan barang siapa membaca akan dia Qul huwallah tadi pada ketika masuk rumah 3 kali, niscaya hilang daripadanya kepakiran. Nah, ini amalan sugih. Jadi janabi orang nang masuk ke dalam rumah, setelah inya masuk ke dalam rumah bertahan inya baca Qul huwallah 3 kali, maka Allah Ta'ala hilangkan kepakiran di dalam rumah itu. Nah, jadi ini amalan sugih. Bahkan di sini dipadahkan bukan rumah inya aja nang disugihkan Allah, tetapi tetangga-tetangga nang parak dua inya umpat juga dapat sugihnya. Nah, jadi membaca Qul huwallah kada kita aja nang sugih, tetangga umpat juga sugih. Lihat di sekumpul. Kenapa sugih-sugih? Guru sekumpul wasiat di antara wasiat Sidin. Sidin senang benar 2 hadis Qul huwallah ini. Sidin menekankan bila orang masuk ke dalam rumah membaca Qul huwallah 3 kali, Sidin wani menjamin tetangga Sidin sugih-sugih. Buktinya sekumpul lihat. Ada nampai miskin lah. Nya miskin pinggir-pinggir jauh benar. Kayak itu. Jadi amalan sugih padahal Qul huwallah nih. Boleh datang manakah misalnya Assalamualaikum, Waalaikumsalam, baca lu Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Kada apa-apa batis belicak misalnya masih, yang penting baca dulu masuk. Bahkan tetangga umpat juga sugih. Nah, lagi sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man qara'a Qul huwallahu ahad marratan faka'annama qara'a sulusal Quran. Artinya barang siapa membaca Qul huwallahu ahad sekali, maka seolah-olah membaca sepertiga Al-Quran. Nah, jadi ada sahabat sahabat Nabi. Di antara sahabat itu setiap kali sembahyang bacaannya Qul huwallahu ahad.
lalu membingungkan dua sahabat nang lain. Limbah membingungkan dua sahabat nang lain, dilaporkan dua Rasulullah, wahai Rasulullah, sahabat kita si A itu bilanya sembahyang pasti membaca qul huwallahu ahad, selalu membaca qul huwallahu ahad kadada nang lain. Nah, lalu dilawanakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Rasulullah, bacaan satu kali qul huwallahu ahad itu sama dengan sepertiga Quran. Berarti inya malam tadi sudah menghatamkan Al-Quran. Sahabat tuh ada membaca qul huwallahu ahad. Nah, kita tarusakan. Dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad asyara maratin banallahu lahu baitan fil jannah. Artinya barang siapa membaca qul huwallahu ahad 10 kali, niscaya memperbuat Allah baginya rumah di dalam surga. Nah, jadi bila hendak bisi rumah di dalam surga, dua amalannya. Pertama dulu orang nang senang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allah Ta'ala ciptakan satu kebun di dalam surga. Dan barang siapa juga membaca qul huwallah tadi dibacanya, maka Allah Ta'ala sediakan rumah di dalam surga. Kalau kita diisi rumah di dalam surga, pasti kita singgah. Sama juga di neraka. Amunnya kita diisi bangunan di neraka, pasti juga singgah. Pian bisi rumah, ada yang bisi rumah di Plehari misalnya, ada yang bisi rumah di Banjar, banyak bisi rumah, pasti pian singgahi rumah tuh. Kena mbahano ke Banjar, kena mbahano ke Plehari. Kayak itu juga bertanam tanaman di surga, berarti kita macangan masuk juga ke dalam surga. Amin. Nah, jadi ada sahabat, di antara sahabat itu pulang ketujuh membaca qul huwallah. Bilanya sembahyang baca qul huwallah. Mbah qul huwallah hanya surah lain, surah nang panjang dibacanya. Jadi ditakuni oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kenapa ikam jadi membaca qul huwallah? Ujar inya menjawab, inni uhibbuha ya Rasulullah. Ulun ketujuh dengan qul huwallah wahai Rasulullah. Bukan kada hafal, kada. Sahabat-sahabat zaman dulu itu bukan kada hafal Quran, hafal. Tapi karena ketujuh punya kita baca qul huwallah karena kada hafal. Lalu kuliah kulhu, kuliah kulhu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh kuliah kulhu. Nya sahabat kada bujur qul huwallahu ahad karena inya ketujuh. Dibalas oleh Rasulullah nang apa jar? Rasulullah dengan asbab ikam cinta dengan qul huwallah, maka qul huwallah itu nang maulah ikam masuk ke dalam surga. Nah, jadi jangan supan misalnya jadi imam bisanya cuma qul huwallah. Pede aja. Sahabat masuk surga karena qul huwallah. Nah, dia ada juga misalnya jadi imam panjang bacaannya, pemulaan surah Taubat bacanya, nang kedua surah Al-Baqarah bacanya, bah di rumah kuliah kulhu paling. Jangan gengsi, qul huwallah ini adalah surah yang istimewa. Lagi sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalah aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Nah, artinya barang siapa membaca qul huwallahu ahad 100 kali di dalam sembahyang, mensanggup atau lainnya, niscaya disuratkan oleh Allah Ta'ala baginya lepas daripada api neraka. Nah, jadi qul huwallah ini menjadi tebusan diri kita dengan api neraka. Lagi sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan kita kaum amalkan seberataan. Ada toh nang kita ingat diantaranya, ya tadi bila masuk rumah hendak dihilangkan Allah Ta'ala kefakiran di dalam rumah itu, maka baca qul huwallah 3 kali. Bukan diri kita aja yang disugihkan Allah, tapi tetangga-tetangga kita pun umpat juga disugihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kaum amalkan kita.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Tanqihul Qaul. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi bid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala radhiyallahu anhu al-babul khamis, bab yang kelima, fi fadilatil iman, pada menjelaskan fadilah iman. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-imanu ma'rifatun bil qalbi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, syarat iman itu pertama adalah ma'rifat dengan hati. Kenal dulu dua hati, yakin bahwasanya Allah itu ada. Nah, itu iman ngarannya ma'rifatun bil qalbi. Yakin dulu di hati bahwa Allah ada. Ma'rifat dengan hati. Limbah ma'rifat dengan hati, wa qaulun bil lisani, diucapkan dengan lidah. Lalu tak ucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah adalah syahadat rasul. Isinya 20 sifat Allah Ta'ala nang wajib, 20 sifat Allah Ta'ala nang mustahil, 1 nang harus. Nah, adapun wa asyhadu anna muhammadur rasulullah itu adalah syahadat rasul. Isinya 4 sifat bagi nabi dan rasul nang wajib, 4 sifat bagi nabi dan rasul yang mustahil, dan 1 sifat nang harus bagi mereka. Jadi jumlahnya adalah 50 sifat. Nah, ngarannya wa qaulun bil lisani. Jadi kada sempurna iman orang. Misalnya orang di hatinya misalnya yakin Allah ada, tapi nya kada mengucap syahadat. Nah, yang ketiga wa amalun bil arkan, dan beramal dengan batang tubuhnya. Nah, jadi 3. Pertama dulu hati dulu, yakin Allah ada. Yang kedua dulu ikrar dengan muntung kita, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Yang ketiga diwujudkan dengan menggawi perintah-perintah Allah, sembahyang, puasa. Amunnya orang di hatinya yakin ada Allah, lalu inya bersyahadat dengan 2 kalimat syahadat, tapi badannya kada mau menggawi perintah Allah, berarti imannya kada sempurna. Banyak wah ini orang-orang nang meninggalkan amal-amal badan. Bahaji kada lagi, duit ada, berumrah kada, duit ada, padahal tapi kada ada niat hendak berumrah. Sembahyang kada, tapi yakin di hati Allah ada. Tapi muntung ikrar aja, Islam aja juga, tapi kada sing sembahyangan, berarti kada sampai lagi syaratnya iman tadi. Jangan sampai kita jadi nang kayak itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al imanu uryanun. Nah, iman itu nang kaya orang telanjang. Orang betelanjang tuh ada bebaju. Walibasuhu at-taqwa. Sedangkan pakaian iman itu adalah takwa. Nah, jadi takwa pakaiannya. Wazinatuhu al-haya. Dan perhiasan iman itu adalah rasa malu. Wasamratuhu al-ilmu, dan buahnya adalah ilmu. Jadi kalau orang misalnya beriman aja, tapi inya kada mau bersifat-sifat takwa, berarti orang tuh betelanjang. Orang nang betelanjang tuh kelihatan aurat. Sama orang nang menguyak-nguyak ilmu tauhid, tapi misalnya kada sesuai dengan gawiannya,